ตัวครับ Okay, guys, remember มือจับตั้งตะปูหันรูขึ้น remember how, you know, when we measure and drill the hole, you see this a little bit shorter. สวัสดีครับ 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 สวัสดี FC ทั่วโลกครับ Hello everyone. I'm here today to help out Mr. Dom here. He's the owner of the channels. To thank you for the wheeling of rocket that he promised that he will show you guys how to make the rocket today. ช่างทิวแนะนำ So this is the Teal Hello my name is you and this is his dad. ครับ So they will be assist us how to make the rocket today. So the old bamboo shoe, the old style of the rocket, the Bang Phai Talai. So what we got here, we got the all the materials that we're gonna be making today. You know, like the creators, the shackles, the stone here, and what is gunpowder. อันนี้มิกแล้ว Yep, this is the mixed gunpowder that we already have. So, alright then. So whenever we're ready. Oh, วัตถุดิบ so before you guys making the rocket, you will need the potassium nitro here. But you have to mix it just right. So if you don't mix it right, it's gonna be exposed. So one of those things that keep in mind. All right, and oxidizing. So this one is another one that you can use. So this two of these are the same, but it's using in different mixing. So you can using this. Either one of this can be used. But today we probably use this one here. How I say, อันนี้เนาะ how I say ปุ๋ยบ่ ใส่ปุ๋ย ที่เก็บ So yeah, we were using this potassium nitrate here. So all right. บางไม้เฮาอยู่สิเด้อที่มีขนาด So the old way of making the spinning rocket, the Bang Phai Talai, we using the bamboo here. So the bamboo we wrap it with the tie wire. Why? Because it's, you know, help it keep it in place, so that way they don't expand it and broke while it's spinning up in the air. So that's why we're using the wire to tie it down for now. And inside is hollow, and at the end nothing here. So after this, after you got the bamboo, the hollow bamboo, we will เอามาเด้เขาเลยขั้นตอนการเอเรบังมีบีเอเรบังกลมคือใส่ๆก็ so ไฟเราใส่ก่อน ลามไฟพร้อม So with the old bamboo, you have to put sand in here, and you put it into the fire to make it softer and make it harder when it's cold, right? So sometimes the bamboo, original bamboo from the tree, from the bamboo tree, it can be like cricket in a way. So then, you know, you have to make them pretty much straight and round. So you put sand in there to make it round and put it in the heat. A little bit of fire, not too much. You put it too much, it's gonna burn the bamboo. So that's why you see all the burning mark right here to make them round. So with the heat, with this one. So sand is inside, see, like this. You put sand to keep it cold as well and make it form inside. All right, and how? โอเคเบาน้ำเบาน้ All right, so the way to mixing, you know, the rocket, the spinning rocket gunpowder, we're using the potassium of 1 kilo. So like this, you know, you measure it, you got 1 kilo there. So that's the step 1. Step 2, you're using a pure shackles, third of the 3 grams.
So it's not a kilo, it's 3 grams. So it's only like something like that. So that would be like, you know, 3 grams of 3 that. กรัมหรือ3ขีด 3 ขีด กรัมหรือขีด 3 กิโล ขีดง่าย ขีด อันนี้มิ่นเลยอันนั้นของว่ามิ่นเลยเนี่ย อืม นี่นิ่ม อันนี้มิ่นกำคือขีดยาวนะทอดลงหมดเลย มีพร้อมแล้ว แล้วมีทอดกับวิ่งเหรอบอกเขาว่า3 งั้นลงไปเสื้อ3 ขีด อืม เออ เออ ไก่ 3 ขีด นี่นั่นแหละโอเคเห็นแล้วนี่เด ประมาณนี้ บอก So yeah, so the pure charcoal we're using about, you know, one third of the potassium. So that's about what you use โอเค on that with the pure charcoal. This is pure charcoal, nothing mixing it yet. Alright, and กำนี้ rockstone here, it's like 1 gram, เอา I น้ำ think. ห้องก่อนเอาจานห้องก่อน โยนไป 1 กรัม Yeah, กดลง there we go. บอกเขา So that's about what you use is 1 gram. All right, technically. If you have a digital, it will make it a lot easier with manually, you know, measure. All right. So after we got those 3 things, you know, the potassiums, the pure charcoals, and the slugstone there, we put it in equipment that you have. You don't have to use this, anything that can be used to mix all of them up together to make it like a powders. All right, so like us, we basically using, you know, the old wood here, which is old style back in the day. We piling until it came in as like a powder. ใช้เวลาต่ำประมาณ 20 นาทีก็จะละละเอียด So normally with 1 kilo, ถึงว่าจะรอด it take about 20 to 25 minutes to mix them up. And after 15-20 minutes of mixing it, you're gonna have to check the powder. How do we checking that? We're using the net, a really small net. All right, ตั้งมาเขิงเลยอันเอาหาเมื่อกี้เด้ All right, guys. So after like 20 minutes of, you know, piling, ground and pound that, so this is what you're gonna get, like this. ทะลุนเลย See, like that, and then you check which one is better. So the better one is go down. That's how you're checking it to make it perfect powder for the spinning rocket. บางคนเอามัดสูตรเพราะว่าเขาผสมได้แล้วเอามัดจะได้สุกเลยมัดเลยจริงจังของฉันนี่คิดสูตร And so they saying you have to use all of it. You cannot left over in there. Why? If it's left over in there, it's gonna be wrong. So everything that you measure 1 kilos and, you know, mixing it up, you have to use them all of it to make one rocket, one bamboo rocket, the spinning rocket. All right. พ่อนี่แล้วไปลองเลย ห้องนวดได้แล้วห้องนวดได้ ลอง มันนวดเยอะ บอกเขาเลยว่านวดจะเถือะ นวดเขาได้คืนกับว่าไอ้เจ้าร้อน นวดอยู่ ร้ นวดอยู่ประมาณ3 เดือน แล้วมานวด So จะมุ่ง so when after you mixing it up, after you รอฟ้าลงมาแล้วก็มานวด you spread it out on the net, everything going down, you have to taste it. So I'll show you in a second how to taste out the powder, see if it's good or bad. So if it's bad, we still have to come back and mix it up again until we get the way we wanted it. All right.
บ่เขาขั้นมันมีละเอียดคักขั้นจะเอ็ดเป็นอีหลีคือแจ้งความประสงค์มาฝึกอยู่ขายช่วงเดือนพฤษภาคม So, Mr. Dome channels here saying, if anyone want to learn how to make the spinning rocket, we open in May. So May, April, May, you can come in and learn here in Gudwa. So we will teach you, you know, give you some lesson to make the spinning rocket. แจ้งความประสงค์ Yeah, ผ่านค so อมเมน just- ต์มาได้เลย Just comment on his channels and he will respond to you guys, and I will be a translator and help out with the listen as well. So, all right. 1 ชั่วโมงผ่านไป ไป 1 ชั่วโมงผ่านไปโอ้ทีไปเสร็จแล้วเนาะ So, alaba. เอาเลย Okay. So after an hour of mixing it, so now we're gonna taste it. See how it burning, and with this type of testing it, it take an experience to know how fast it's burn, what is gonna left the mark. And you know, in order for you to know this, you have to spend some time here to see which burning effect บอกเขา is ทดลองด้วยความระมัดระวัง yeah. So just be aware, be careful. So watch out. เอาเลย เลย You see how it jump? You see the mark here? So if you create it and left the mark here like this is like perfect. But again, there's so many bonfire that like dojo บา here นี้ that บานี้เฮาบอกเขาว่าไปเบิ่งขั้นตอนการอัด yeah, that they might have a little bit different trick than this. Some people want it more stronger, then you add it more, but this is perfect for us. So just let you know on that. All right, so next one we're gonna show you how to compact the rocket, the spinning rocket. โอเคเอาเลย 2 รอบ So first we measure the route of the bamboo. So we wrap it 3 times, เสื้อของฟองก็เราได้ตัดทิม and after that we measure the length. เราจะอัดดินประจิ๋วมาถึงนี้ So we're gonna put the gunpowder to here. So now we got the measurement. So the leftover we take it out, and we know how much we got. That's the room that we can play with. นะครับใส่ดินประจิ๋วแล้ว So ที่เราเตรียมพร้อม the next step we added รอบนี้ the powder that we already made from the last time that I showed you. ใส่ประมาณนี้ So this is an experience. So we're using an experience guessing, you know, but we can do a measure, like for sure, but this is just how expert we are. And after that, we're using the old way pressure. อัดให้แน่น So hand tied. ถ้าแน่นเกินไม่ก็จะ น้ำ แต หนั ก กน้ำหนักระดับหนึ่ง So the reason we're using the hand type, because if you put it too much pressure, it will crack. It will crack the bamboo. That's why we're using the hand type. Then we know how much pressure that we จะ we อัด can play ประมาณ with. 6 ครั้งครับดินประจิ๋ว จากจังนาที ประ จัง มา นา ณ ที 5 นาที So in each time that we put in the powder, it take about 5 minutes. So every 5 minutes we change. We put the second one in, and then wait 5 minutes. We put the third, and then wait 5 minutes, and we put the last one in. Yeah, for that. มันไปเตรียมแล้ว อยู่ประมาณ6เถือเนาะบัง 6 ความยาวของบัง ความยาวของบังนี้ this is the ที่ old เดียวแต่รับเม็ดมัน so I don't have the โอ้ tape วิธี measure คือวัดรอบก่อนแล้ว Yeah ค่อยมาวัดความยาว ถูก บอก ต้อง เขาเข้าใจปะ โอเค โอเค ว้าวแล้ว ทำง่าย So usually we don't using a tape measure. We using the old measure of, you know, the coconut leaf here.
That's why we use this. But next time I'll show you with the tape measure. But again, you don't need the tape measure because you measure the round and you measure the length with this, and it's easy. That's why we don't ever using it. Doesn't matter how big it is, and you know you're using this guy here and whatever left over, and you know how much you can use. อันนี้ไปเว้าถ้าไปเว้าตอน ตอนตีกง ขนาดอันนี้อัด6เถือเนาะ Yeah, 6 เถอะ so 6 times total, you know, 1 2 3 4 5 6 until it full. โอเค So after 30 minutes we got to the final one. So this is how much room we got to play with. About a quarter. Yeah. And after that you cut it out, you cut the bottom out.ทางนี้ Make it ใส่ฮอ flat. ใส่ฮอเป็นเทิด This is flat. ตัวน้ำเพิ่นนั้นไม่เลย โอ้เราไม่คิด Alright. เราจะมาติดต่อ So this is how you cut it perfectly. Alright. เฮาบ่มันว่าทิ้ง เดี๋ยวกันถึง So now we're gonna take out the wire. Wire is help protecting it from during the process, you know, protecting not crack. That's why you don't want them to crack. กงบ่ไอประมาณเท่าเรือนะนี่ความกว้างมัน คือวัดเอา So แกะออกตัวนี้ก็ได้ okay. So this is the bamboo. ความหนาความหนา It help balancing. So basically I call it a balancer. So the balancer usually จักมิลว่าประมาณมิล2มิลมานี่ นิ้วหนึง ประมาณนิดนึง มิลหนึง 2 เส้น So it's about a millimeter. Oh, So mil. one millimeter here. ความกว้างกับความกว้างกับหน้า So ใหญ่กับปากกระบอกใหญ่กับปากกระบอก basically you when you got this measurement and then you measure with this, and that's how you know how much ไอ้ how ถ้า much จุ you're ด gonna ถ้า need. จุดโชว์จะกลมงาม ถ้าไอ้แข่งขันน่ะมันจะบิดกงบ่เห็น So that's two different way to make the balancer. So if for showing is for fun, it's gonna be perfectly routed. But for competition, we usually slightly like the oblong, you know, make it cricket a little bit. Why? Because when it go up and then when it come back down, it starts spinning. It help balance the rocket slowly coming down. So it's like a propeller basically. That's why we twitch it a little bit. But for this here, we just make it round. โอเคเดี๋ยวนะครับ So กระปูนี่มันใหญ่ ใช้ตะปูขนาด so นี้ we're using จะยิบตะปูมาคือกองเนี่ย all right. So sorry. The nail, if you can get it smaller than this, that's fine. But right now we got this one. It can't be used. ๆ บอกเขาว่าใช้ สนิ ใช้ ท กงเอฟเทิร์ดแล้วก็ตีตะปูกับตีเสื้อ ตี ไหม เสื้อไหมตีเสื้อนี้อันตราย So with the nail, do not push the nail in here. You're using the nail on the side and pound it on the side here, each side, to blocking it. All right. So again, guys, if anyone interested of ต้อง learning ใช้ประสบการณ์สูง how to make the rocket, just comment this, you know, on his channel here. And this takes experience, like years and years to know the spot exactly. So it's not easy, you know. People think that just pounding the nail is easy. Everyone can pound a nail. Monkey can pound a nail, but make it right way is a different story. ครับตีตะปูก็ง่ายอยู่แต่ว่าใครไม่ได้ประสบการณ์ก็ลิงก็ตีได้ตะปูเหรอ แต่ ได้ มันจะแตก มันบาง แล้วก็ตีมีถือมอง แมนแห้งน้อยแห้งนิดเนี้ย The smaller it is,
the harder to make. It looks easy, but if you do it wrong, it couldn't crack. It couldn't crack ตัว the. นี้ต้องได้พับเพราะว่ามันข้างในเป็นดินประสิวมันละลาย So the reason that we do นี่ก็ทะลุหอด power here, you don't want it to hit the powder inside. If you hit the powder inside, it will blow up. It will have some leak. So that's why we don't do that. And again, with this one, we piled it on the side. This end, you don't go all the way through. All right. ขั้นตอนไป เอาดู เอาหู นี่คือ So ที่ห้องวัดความยาวของบัง So พับครึ่ง so now we got the measurement. We're gonna drill the hole. How do we know? Because we got this measurement and we know exactly where the half is. เราจะมีเจาะเขิงคัก Hmm. เพื่อความบาลานซ์ วัดเขิงแล้วก็จะเลื่อยไปนิดนึง เลื่อยมาทางนี้นิดนึงมาตรงปอง So remember, guys, when we measure this, we fold it in half and we measure it again, but we don't put exactly in half. We เซนเตอร์ we just gonna like go a little bit past it just to make it balance it out. จะวัดมาทาง จะมีเจาะเนี่ย อืม เห็นบ่ เพราะว่าเฮิมปิ่นดันคังเดี๋ยวโยนอืม ที่วัดเธอจักว่าเส้นเตืออยู่สิเด้อแล้ว 45องศานี่คือจังหวะ So you're using 45-degree angles to drill the hole, not exactly 90. All ไอ้ right. ไอ้หูอันเอาหูจักมินเอามาโชว์กันท นี่น่าจะประมาณ ำจักมิน 2 มิล 4 มิลป่ะ So this is a 4 millimeters. 4 ถึง 5 มิล Yeah, 4 to 5 depend. You know, bigger. You know, you sometimes you can use it smaller. Sometimes you're using bigger, but perfect about 4 millimeters. 4 to 5. บางใหญ่เขาก็เอาหูใหญ่เนาะ แนว บางน้อยก็เอาหูใหญ่มันก็สูด ตามความเหมาะส ตาม มความเหมาะสม So 45องศา So this is all flexible. You know, if the spinning rod get bigger size, you're using a bigger hole. And again, with the angle, we're using about 45-degree angle, not a 90. So if you put in a 90-degree angle, it will be straight like this, right? And with that, it's gonna creating a straight shot. So the rocket not gonna spin. So when you put in a 45-degree angle, when we lit it up, the powder will push it up and spin, help out with the angle. That's why we put in a 45-degree angle. เอาจุมีเจาะแค่ทะลุถึงดินประสิวก็พอ So when we are drilling it in, we only push it in until we hit the powder, not just keep pushing. ต่อไปขั้นตอนติดล้ม So next one, we're gonna put the parachute in. So just give it a second, all right? โอเค So now we're gonna drill the hole for type down the parachute. So that's how we make it 90-degree angle. This one can be 90-degree angle. So don't get confused. So แค่เห็นดินประสิวก็พอ yeah, you only go down a little bit, everything. Yeah. So that's for the parachute, and that's the fuse here to light up. So the fuse go 45-degree angles. The parachute go 90-degree angle. And nail. Again, ตัวนี้ This is ต่อ take- ได้แต่เบา this is using experience. So this one you can go down, but really light. So cannot go heavy on it at all. And a rubber. ประมาณสัก10 50 So about 5 rubber band. So using a rubber band, about 5 of them. So it's about year long. So depend. You can use less. It's up to people. ล้มจากเส้นเสือมัน อืม เออ น่าจะ10 เส้น เส้นผ่าศูนย์กลางล้ม
ถ้าใหญ่มันก็ติดยากเนาะประมาณ 20 เซน เซาะหนึง So, so with the parachute, this is all about how big the spinning ถ้า rocket ใหญ่มันก็จะติดยาก are. So if you're using smaller size rocket and if you put a แทะเสื้อบังมันทันแทะเสื้อบัง bigger จะ parachute, รู้จัก it's gonna make it harder to put it down. So this one here, we put in about 20 centimeter of the the parachute, and we tied it as like mushroom. So it's about 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wires. About 10 wires, 10 rope. นี่นะเขาก็อธิบายให้เขาฟังผมว่ามีแม้นว่ามันจำกัดล้มไซส์ขนาดนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่าบางเฮาละซื้อใหญ่กว่านี้ก็ได้มัน จะติดยาก มันก็อย่าติดหยะแน่เขาก็ต้องอธิบายให้เขาซะนี่เอาน้อยกว่านี้ก็ได้ ที่ล้มตรงนั้นเพราะว่านั่นก็สิมีประตูต่อไป มันขั้นตอนต่อไป Okay, so after we folding the parachute in, we get the rubber band. ไฟจะออกมาจากหูเนี่ยมาถือยาง มัดแล้วจังบอกเขาขึ้นมาเราเอาไม้มาประเภทเนี่ย ซื้อสักก่อนเดี๋ยวเราอธิบายให้เขาฟัง So how to wrap this is take experience years and years in order to learn the process, how the parachute will work on this. So I know you will have a question of like how the parachute will deploy, right? So I'll explain to you in a second. Alright guys, so after we wrap the parachute, this is how the parachute work in the process. So when you lit it up with the fuse here, the fire will start going on each side, right? And remember when we drill the hole for the nail, 90 degree, so the fire go like this, expanding on side to side. When it go to here, you got this as a rubber. The fire will come out here, the heat will creating the rubber to burn and it releasing the parachute at the end. That's how it works. มุ่นครับแต่ล้มตก With the fuse, we're using the old way, which is we're gonna shove in the gunpowder inside the hole that we drill. Alright? Just really be careful with this. So just using the pressure of hand pressure, punch it in there. And that's it. That's your fuse. ผ่านห่อไฟห่อใดอยู่ ไม่อย่าสูบนี่เราต่ำเลย มันภาพดีงาม รับทั้งที่เลยเด้อบอกเขารับทั้งเงา ไอ้ยาฟ้าวจูดทำท้าไอ้สอนเขาว่าวิธีโยนแต่ก่อนแล้ว Okay guys, remember มือจับตั้งกระปุกหันรูขึ้น remember how, you know, when we measure and drill the hole, you see this a little bit shorter and this is longer. So พลิก we facing it down like this. See, like that. You put it in the hand and you flipped it. And before you light it, you know, that's how you throw it. So in the first step, so step one like this. Step one, you flipped it, you light it, and you throw it. Twitching your hand, you flip like that. You flick, you know, ทั้งระนาบ and make it kind of flat a little bit. เอียงไม่ได้ Yeah. Don't go like this or don't go like this. Have to be flat, like perfectly flat to throw it. All right. Okay. โอเค So now we're gonna do the real thing. So are we ready? All right. See that? All right.
parachute deploy. I know you can see it, but it's deploy right there. See that yellow? Go right there. ล้มกลางสมบูรณ์สวยงาม perfect All right, thank you, Mr. Till here to show us how to make the spinning rocket today. โอ้ลงเร็วเพราะว่าลมมันน้อยแต่ว่าอย่าซื้อใหญ่กว่านี้ก็ได้ So ก็จะติดยากก็ it come down a little bit faster, but if you want it more, slowly coming down, you got to put bigger parachute. But again, if you put the bigger parachute, it's gonna be a little bit harder to, for the rocket to spinning up. It heavier. So that's another one. Is weight. Everything have to be matched. All right, guys. Well, thank you for joining us today, and I'll hope look forward to see everyone to come in and wanted to learn and listen how to make the spinning rocket here in Kudwa, Kalasin. Thank you. อย่าลืม ครับ อย่าลืมกด Yeah, Subscribe don't forget to subscribe for Mr. Dome here. สวัสดี Alright, ค guys? รับขอบ Thank คุณ you. ครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เรื่องการแต่งตัวครับ น่าจะรอด ไม่มันทา เฮ้ยโอเคแจ๋ว